Hérna, þá það bara næsta mál sem hérna hér ég með eitthvað sem heitir klassinn starfsmaður og klassinn yfirmaður og hér ég byrjar að fjalla þannig að kafli 10.4 sem fjallar erðir og við skulum aðeins spá í hvað átt við með erðum sem sagt stundum þetta svona dæmi já við skulum segja drög að klasariti það hér eitt svona kassi táknar í raun eitt klasa og hér þessi klasi hérna uppi hann segir ok, ég með einhver klasa sem heitir starfsmaður og svo setjum maður hérna næst hvaða gögn sem þetta skilgreinu við eða hefur þessi klasi, hvaða eiginleika eða hvaða hefur þessi klasi jú, við segjum starfsmaður hvaða gagnaliði hefur þessi klasi starfsmaður, hann hefur nafn og hann hefur laun og nafnið er textastrengur og launin er heildtala þannig að hér í þessu næsta reitfyrinni hann rauninni bara taldir upp gagnaliðinir sem eru í viðkomandi klasa hvaða eiginleika eða attribút þetta svo mörg nöfn sem menn að nota í kringum þetta viðkomandi klasi hefur eða hvaða gagnaliði viðkomandi klasi hefur og síðan hefur maður búin að telja það upp þá getum maður að tala upp hvaða aðgerðir eða föll hægt að vinna á þessum klasa hér hefur sagt með þetta klasarit að þá erum að segja jú það til færi breytuleg smiður þetta klasinn starfsmaður og það fall sem heitir starfsmaður þetta þá smiður og við segja ok, þessi klasi hann hefur einhvern færi breytuleg sem smið og þessi klasi hann hefur líka einhvern smið sem tekur inn færi breytuleg smið sem tekur inn nafnið og launin nú síðan getum við talið upp öll hérna gett og sett föllin ég var hérna aðeins að spara plássi þannig ég segja ok hér eitthvað fall sem heitir int gett laun, það þá gett fall fyrir launin og svo kannski líka eitthvað sett fall fyrir launin. Svo getum við haft gett fall fyrir nafni og sett fall fyrir nafni eða hvernig sem það nú allan að við getum talið bara upp allar aðgerðirnar sem hægt að vinna eða sem við höfum þegar við erum að vinna með þennan klasa. Nú svo hérna eitthvað fall sem heitir árslaun sem skilar einhver eintekjur sem þá væntanlega skila árslaununum fyrir viðkomandi starfsmann. Og þetta eint laun, þetta á að vera mánaðalaunin. Í klasanum eins og ég útfarna eftir þá heitir þetta mánaðalaun. Þannig að hér hefur kannski átt að standa mánaðalaun. Sem það, við getum búið til svona klasarit og það það sem að í rauninni þetta bara gengur út á að reyna að sýna á fljótlegan hátt. Sem það, við getum sagt, þetta í rauninni bara svona matsiðill fyrir hérna notendan sem ætlar að nota hennar klasa. Þetta það sem við getum nota þegar við erum að vinna með hennar klasa. Það eru þessar aðgerðir hérna. Nú, svo þegar menn að setja upp svona klasarit þá mjög misjátt hvað menn ganga langt í að lýsa hlutunum. Stundum setjum að bara nafni á klasanum, stundum telum að upp gögnin, stundum er sleppt því að telja upp gögnin af því að það, sagt, það er private og menn hafa ekki aðganga því hvað sem er. Það er kannski bara sett public aðgerðinar. Og hérna, stundum sett hérna mínus fyrir framan nafn og laun af því að það væntanlega mínus því þá að þetta sé private liður sem maður hefur ekki aðgangað plus að þetta sé public liður sem maður hefur aðgangað en ok, hér bara búið að segja það að það einhver klasi sem heitir starfsmaður sem hefur þessi gögn og hefur þessa aðgerð sem við búin að vinna á svo erum við að segja það einhver annar klasi sem heitir yfirmaður og yfirmaður sett, hann hefur einhver gögn sem heitir bónus En síðan sagt, hérna þessi klasar tengjast með því að það setti inn þessi píla hérna, þetta á að vera svona fyllt píla hérna inni. En hérna þessi píla því það að þessi yfirmannaklasi erfir starfsmannaklasan. Og hvað því það að hann erfir starfsmannaklasan? Það því það að jafnvel, til dæmis eins og hérna, er bara tekið fram að yfirmaður hefur bónus, en að því að yfirmannaklasin erfir starfsmannaklasan, þá hefur yfirmaður líka nafn og laun. Og að því að yfirmannaklassin, hann erfir starfsmannaklassan, þá hefur hann aðgang að þessum föllum sem er talin er upp hérna. Það sé gettlaun, settlaun, lesa, birta, árslaun og svo framvegis. Þannig að það sem í rauninni verið að segja að yfirmaður er svona, getum við sagt, einhver bara típ, í rauninni bara starfsmaður, nema hann bara starfsmaður með einhver sér eiginleika. Þannig við viljum bæta einhverjum upplýsingum við, þennan yfirmann að því hann hefur, við þurfum að geyma eitthvað meira yfirmannin heldur starfsmanninn að því við, í þessu tilfelli viljum bara líka geta að geyma bónusinn
Þannig að við getum sagt, yfirleitt þannig, eða alltaf, að tilvik af erfðum klasa jafnframt tilvik af grunnklasa. Sem sagt, ef við segjum hérna að við værum með einhvern yfirmann sem heitir eitthvað, Guðrún, og Guðrún tilvik af yfirmanni, þá hún jafnframt tilvik af starfsmanni. Því að yfirmaður líka starfsmaður. Tilvik af erfðum klasa jafnframt tilvik af grunnklasanum. Aftur á móti gildir þetta ekki öfugt. Við erum með einhverja Elsu sem bara venjulegur starfsmaður. Hún þá tilvik af klasanum starfsmaður. En það þarf ekki að vera hún sé yfirmaður, kannski bara frekar ólíklegt. Þannig að tilvik af grunnklasa þarf ekki að vera tilvik af erfðum klasa. En, ok, þannig að þegar við setjum þetta upp, þá setjum við klasa þetta þannig upp. Við byrjum á því að setja upp hérna grunnklasan. Svo segjum við, ok, það einhver klasi sem erfir hennan, erfir grunnklasan. Og þá automatist, þá fær sá sem grunnklasin, hann hefur alla eiginleikana sem að, erfiklasin, hefur alla eiginleikana sem grunnklasin hefur, en það bætist svo eitthvað við í þessu tilfellum með bónusinn. Nú, síðan bætist við að hér fall sem heitir árslaun í starfsmannaklassanum og samkvæmt því sem við sögðum áðan að yfirmaðurinn hann líka starfsmaður þannig að árslaunafall, hann hefur aðgang beint að þessu falli sem heitir árslaun en við viljum kannski ekki reikna árslaunin á sama hátt fyrir yfirmann og starfsmann en þessi yfirmaður hann hefur mánaðlaunin plús þann hefur bónusinn þannig að ef að við hérna myndum nota þetta árslaunafall fyrir yfirmanninn, þá myndum við reikna árslaunin vitlaust, eða ekki? Þannig að það sem við erum að segja hér komið eitthvað fall sem heitir árslaun og alveg eins yfirlýsing eins og árslaunin hérna fyrir starfsmanninn, en hér erum við að segja í raunni, það annað árslaunafall fyrir yfirmanninn heldur en starfsmanninn. Með öðrum orðum, þó að það sé hérna árslaunafall fyrir starfsmanninn, þá ef við ætlum að finna árslaunin fyrir yfirmanninn, þá myndum við nota árslaunafallin sem skilgreint þar. Við erum að, það sem ég kalla yfirskrifa fallið í grunnklassan, þetta fallið hérna í erðaklassanum, áslunafallið, það yfirskrifar áslunafallið í grunnklassanum. Það kemur í staðinn fyrir áslunafallið í grunnklassanum ef við erum að vinna með yfirmann. Ef að við hefum ekki yfirlýst þetta fall hérna áslun í yfirmanni, þá myndum bara nota, þegar ég kalla á áslunafallið fyrir yfirmann, þá myndum bara nota fallið í grunnklassanum, af því að hann erfir öll föllin í grunnklassanum. Sama hátt, ég seti þessu sem ekki inn að ég var með hérna lesa og birta hvað lesa falli, það les hérna voru ekki að segja það myndi lesa alla gagnaliðina, nafni og launin ef ég ekkert með yfirskrif ekki falli lesa hérna í yfirmannaklassanum þá myndi þau við segjum einhver yfirmaður.lesa þá myndi það bara lesa sem sagt nafni og launin, það myndi ekki lesa bónusinn. Ef við viljum að hafa lesafalli í yfirmannaklassanum sem jafnframt lesi bónusinn, þá myndum við búa hérna á sama hátt til hérna að segja eitthvað hérna void lesa. Sett nú erum komið annað fall sem yfirlýst alveg eins og eitthvað fall í grunnklassanum, en hér erum bara að segja þetta lesafall á að vinna öðruvísi fyrir yfirmannaklassan, að því að við ætlum að lesa bónusinn líka. Sama hátt myndum við væntanlega hafa hérna void birta, af því að þetta fall myndi væntanlega að birta allt þrennt, nafnið, launin og bónusinn. Spurningar á þetta? Finnst ykkur þetta? Það sem við græðum á að nota þessa erðir er það að ef við ætlum að búa til hennar klasa yfirmann, ef við höfum ekki þessa erðir, að þá þurftu að fara að endurtaka allt sem við erum búin að gera fyrir starfsmanninn líka fyrir yfirmanninn, af því að hann hefur allir sömu eiginleikana og starfsmaðurinn og við viljum ekki þurfa að endur taka það sem eins við segjum bara, ég vil bara fá það sem að starfsmaðurinn hefur og það fylgir þá yfirmannum en ef það eitthvað sem virkar öðruvísi þá þurfum við að útfæra það hérna í yfirmannaklassanum en það svona píla hérna upp þýðir yfirmannaklassin erfi starfsmannaklassan en starfsmannaklassin í rauninni hann bara klassi eins og við erum verið að nota. Spurningar. Ef við kíkjum þá á þetta dæmi sem að við vorum með þarna að fyrst
skoða þetta dæmi sem að er hér klassinn starfsmaður. Ég ætla bara fyrst að hugsa um hennar klasa sem heitir starfsmaður og ekki kannski mikið að fara að velta mér ykkur þessum yfirmannaklasa. Og ef ég skoða þetta, þá í rauninni þessi klasi starfsmaður, allt sem að ég búin að gera þar nákvæmlega bara sama aðferðafræði eins og við gerðum fyrir klasan land. Hérna, hvað erum við búin að gera hérna? Ég er búin að búa til hérna klasan starfsmaður, sagt ok, hann hefur einhverju liði sem eru nafn og mánaðarlaun, nafn textastrengur segir, svo einhverju smiði hérna, færibrautulausan smið og færibrautusmið, svo ég með einhverju hérna gett og sett full, gett mánaðarlaun og sett mánaðarlaun, gett nafn og sett nafn, bara eins og við höfum gert áður. Og svo ég með eitthvað lesa á birstafall og svo ég með eitthvað fall sem heitir árslaun og það sem heitir fall árslaun gerir það bara margfalda mánaðarlaunum með 12 og skilar því, það árslaunin. Nú, svo hérna get ég búið til hérna einhver starfsmaður sem heitir Jón og þetta gerir upp vandalega færibrautulausasmiðin, starfsmaður sem heitir Helga, þetta gerir upp færibrautusmiðin, skrifa hérna upplýsingar Jón, birti það, sláin upplýsingar, jón.lesa, svo birti ég aftur, þá birtist vandalega það sem ég hef slegið inn, helga.birta, það vandalega birti bara það sem ég sett inn hérna, launin og Áslaun Jón, þá kalla ég bara jón.áslaun og Áslaun Helga, þá kalla ég helga.áslaun. Það eru ekkert nýtt í þessu. Reyndar kemur hérna eitt nýtt í viðbót, eitt nýtt, sem það hér ég búin að kommentira hérna útfæslun á smiðunum. Þetta útfæslan sem nákvæmlega eins og eldri út, þar sem að útfæslan eins og ég útfæri smiðuna í landklassanum og það myndi virka fínt. Sem sagt, segir hérna útfæri klassin starfsmaður, falli starfsmaður, sett mánaðarlaunin sem 0 sem default og sett nafnið sem Jón Naflus Jónsson default. Færibreytusmiðurinn, tek launin og nafnið, kalla þetta NFN hérna, sett það sem inn í laununum inn í mánaðarlaunin og það sem inn í þessu sem heitir nafnið, setti inn í nafnið. Þetta hefur virkað fínt, en hér fer ég nýja leið til að kynna aðra leið til að útfæra smiði, sem er mjög oft þægilegt að nota sérstaklega þegar við erum með þessa erðuklasa. Hér eru tveir smiðir sem virka nákvæmlega eins og þessi efri smiðir. Skoðum hvernig þeir eru settur upp, það kemur hérna starfsmaður, og svo hotglue lokast, þannig að það verður að segja, ok, hér kemur útfæslan á færibrautulausa smiðinu með það ekki. En í staðinn fyrir að setja það sem við setjum gildin inn, hérna inn í body of constructor sem við kallað eða sem sagt inn í útfæsluna hérna innan hotglóana, þá var sagt í rauninni bara hérna í yfirlýsingarhlutanum að þá framkvæmum það sem við þarf að framkvæma. Við getum sem sett inn nafn á gagnalið, það var hann að gagnaliðum sem heitir 0, sem að hérna heitir mánaðarlaun, og setti inn að sviga það sem við ætlum að setja inn. Þannig hér bara verið að segja að setja 0 í mánaðarlaunin sem er rauninni bara eins og ég hefði gert það hérna inn í. Það sem er tækt að gera hérna í yfirlýsingunni. Og inn í nafnið ætlum ég setja Jón Naflus Jónsson sem er það sama og ég er að gera hér. Þannig þetta bara önnur leið til að gera sama hlutin. Sama hátt fyrir færibrautusmiðin þá kemur hérna þetta var eins og var áður. Nefnum svo segi ég, inn í mánaðarlaunin ætla ég setja það sem í breytunni laun, sem þessi breyta sem ég sendi hérna inn, launin. Inn í nafnið ætla ég setja það sem í þessar breytu sem heitir nafn, sem hinn færi breytan inn í smiðin. Þannig að þetta virka bara nákvæmlega, þetta bara önnur leið til að gera saman hlutin. Að öðru leiti ekkert nýtt í þessum starfsmannaklasa, eins og hann útfærið hér. Hérna það reyndar í birtafallinu, þá birti ég nafn starfsmannins og mánaðarlaunin og svo birti ég reyndar árslaunin líka með því að kalla á fallið árslaun sem að skýlar árslaununum. Smekksatri, hvort við höfum það með ekki. Það sem í birtafallinu birtir hún meir en bara liðina sjálfa, hún birtir líka, hún reiknar eitthvað út og birtir árslaunin. Og árslaunafallið tekur bara mánaðarlaunin margfaldað með 12.
spurningar um þetta? Engar? Þá skulum við kíkja á hérna næsta dæmi sem þessi klasi hérna yfirmaður. Og nú ég að fara út í það að útfæra þetta sem ég teiknaði upp áðan. Þar að segja að ég ætla að vera með tvo klasa, starfsmann og yfirmann. Við ætla að láta yfirmannaklasan erfa starfsmannaklasan. Og ef við kíkjum á þá útfærslu, sem hér, sem sagt, hér byrja þetta, hér byrja ég á útfæra klassan starfsmaður og nú sjáum við eina breytingu hér. Að hér í staðan fyrir það sem stendur private komið eitthvað sem heitir protected. Sett, hvað sögðum við þegar við tölum upp private og public? Við sögðum, ef að liðurinn private, þá hefur eingöngu föll innan klasans aðganga að þessum liðum. Það þýðir það að föll innan erðaklasans myndi ekki hafa aðganga að þessu. Föll innan erðaklasan hafa þetta alveg, en þeir hafa bara ekki beinan aðganga að þessu. Við gætum útvært þetta eins haft bara hérna private og láti svo erðaklasa nota public föllin sem gefin hérna upp til þess að hafa aðgang að þessu. Eða við getum ákveðið það að þannig óþarf að vera svo strangur að leifa ekki erðaklasanum að hafa aðgang að þessu og ef við ætlum að leifa erðaklasanum að hafa aðgang að þessu þá getum við sett protected hérna. Það þýðir raunni það að klasi sem erfir þennan klasa hafa aðgang að þessum gögnum en ekki aðrir með öðrum orðum. Meinfallið, það er bara að nota þessu tvo klasa, það er hvorkið í klasanum, í erðaklasanum, það myndi ekki að aðganga þessu. En yfirmannaklasin, sem að, við ætlum að láta erfa þennan klasa, það myndi að aðganga þessu. Þannig að nú komið þrjú stig í þessu þegar við skilgrunum aðgangin að liðunum, sem að private, public og protected. Private, aðeins föllina klasans, public, allir hafa aðgang, protected, föll innan klassans hafa aðgang og föll erðara klassa hafa líka aðgang. Nú svo hitt bara eins og við höfum gert hérna. Við erum með smið fyrir starfsmannaklassan. Við erum með föllin hérna sem við höfum búin útfært af. Við erum með lesa og birta fall og eitthvað áslauna fall. Ok, síðan fer ég núna að býta klassa yfirlýsingu fyrir yfirmanninn sem ég gerir alveg eins. Nema hér segi ég klass yfirmaður, svo kemur á eftir hérna, tvípunktur, public, starfsmaður. Þessi tvípunktur þýðir að yfirmannaklassin, hann erfir þessa klassa sem kom á eftir. Og hérna, sem sagt, yfirmaður, hann erfir starfsmannaklassan. Með öðrum orðum, hann fær aðgang að þessu öllu dóti sem að ég skilgreindi í starfsmannaklassanum, eins og ég teiknaði upp á hann. Og erðir geta verið þrennskonar, public, private og protected erfiðir. Hérna ég segi að þessi gerð af erðum þarna public og ég ætla ekki að velta mig strax upp úr munun á því. Þetta public hérna þýðir bara það að liðir sem eru public í grunnklassanum verða líka public í erðaklassanum. Liðir sem voru protected í grunnklassanum verða áfram, liðir sem eru private verða áfram. Já, það er til eitthvað sem heitir fjölerðir í C++, þannig ég geti látið klasa erfa marga aðra klasa. Það kemur bara að koma auðvitað rétt á, já, en hérna, það er reyndar mjög lítið notað. Og það er eitthvað sem að þegar var að vera hannamálið þótti mjög sniðut að geta gert, en það kemur oft mjög mjög svona, ja, það er ekki mikið notað. Og til dæmis Java, sem að var búið til út frá C++, það var sagt þau hönnu við Java, þá ætlum við að taka úr C++ það sem þið fannst gott, allur rítáttur eða mest á rítátturnum er eins og svo framvegis, en þeir sögðu við leifum ekki fjölerðir. Þannig að það er ekki dægilega mikið notað, en það er hægt að gera það. Ok, þannig að hérna er yfirmannaklassi og hann á erfða klassan starfsmann. Nú, hér býið til einhvern private lið sem heitir bónus, yfirmaðurinn hefur þá bónus, en hann hefur líka þessa liði sem að eru skilgreindi hérna fyrir ofan, af því hann erfir þá.
þurfum ekki að setja á að því hann við á. Síðan búum til smið fyrir yfirmannaklassan. Nú, starfsmaðurinn hafði engan bónus, þannig við búum til gett og sett fyrir bónusinn. Yfirmaðurinn hefur gett og sett fyrir launin og nafnið því hann við það frá grunnklassanum. Hérna búið til eitthvað fall í yfirmannaklassanum sem heitir lesa. Og þá kemur spurningin, af hverju hefur búið til fall sem heitir lesa í yfirmannaklassanum þegar við höfum fall sem heitir lesa í grunnklassanum. Við fáum það ókeypis. Þurfum ekki að búið til nýtt fall, af hverju eru það á því? Jú, það að því að það á að virka öðruvísi fyrir yfirmann heldur en hérna fyrir starfsmann. Nú við vorum með í gær sem sagt kynntum þetta, við vorum einhvern starfsmannaklassa og svo vorum einhvern yfirmannaklassa og munurinn á starfsmanni og yfirmanni var sá að hérna yfirmaður er starfsmaður en yfirmaður er eitthvað svona sér tilvik af starfsmanni, það að segja hann hefur einhvern bónus sem að venjulegu starfsmaður hefur ekki og þá er ein leið til að útfæra þetta að hafa yfirmann sem sér klass og að láta hann erfa starfsmannaklassan. Nú það að yfirmaður erfi starfsmann, það þýðir bara það að yfirmaðurinn fær automatískt með því að erfa starfsmanninn, þá fær hann í rauninni beint alla eiginleikar sem starfsmaðurinn hefur. Svo getur maður bætt við einhvern við að því að yfirmaður er eitthvað sér tilvik, þá getur maður bætt hérna einhverjum eiginleikum við yfirmanninn sem að venjulegu starfsmaður hefur ekki. Og almennt má segja að þetta er oft, starfsmaðurinn er oft kallað grunnklassi og hitt er þá yfirmaðurinn kallaður erðurklassi. Og almennt má segja að þegar við erum að vinna með klassa að sem sagt erðiklassin eða það sem er, já, erðiklassin hann er í yfirleitt eitthvað sér tilvik af grunnklassanum. Önnur leið til orða er að segja það að sem sagt tilvik af erðaklassanum er jafnframt tilvik af grunnklassanum. Í þessu tilvikli erum við að segja að yfirmaður sem er tilvika einhverjum ákveðin yfirmaður sem er tilvika erðaklassanum, hann er þá væntanlega jafnframt starfsmaður, þar segja tilvika grunnklassanum. En þetta gildir ekki öfugt. Nú, það er þarna dæmi sem ég var búin að setja inn hérna í gær sem er að vinna með þetta yfirmann og eða sem starfsmann og yfirmann, þar sem við búin að setja upp tvo klasa, starfsmannaklasa og yfirmannaklasa. Hérna, ég fekk póst í gær þar sem að einhverjur allana voru ósáttir með það að þeim fannst ég vera mikið svona því með þessi dæmi sem að ég búin að setja upp til að byrja með, að ég var mikið svona að skrolla fram og tilbaka og vera erfitt að fylgjast með. Og hérna, ég var að hugsa að hafa pínlitlega öðruvísu hugun á þess núna, ég var að hugsa að byrja á því að í rauninni, ég kemst ekki í það, það er einfaldlega ekki nægur, þetta er orðið það stór, það mikla skriftir þegar maður fara að vinna með þessa klasa, að ég einfaldlega held ég hafi ekki tíma til að bara byrja á grunninum og gera allt í höndunum og kannski held ég líka að nefnendunir eru þeir leiðir á mig horfa, á mig gera sama hlutin svolítið eða svona. Þannig ég ætla að reyna að fara eitthvað millistig og hugmyndafræðin var svo að ég myndi hérna, það sem ég ætla að gera, að ég ætla að opna þetta forrit hérna sem er það sem búið að setja upp klassin starfsmaður sem er bara klassi eins og landklassin eða sem ósku svipaður uppsett. Síðan ætla ég að í rauninni að opna þetta forrit sem er það sem er búið að setja starfsmannaklassan og yfirmannaklassan líka. En síðan ætla ég bara að taka alltaf eitt og eitt forrit eða eitt og eitt fall úr yfirmannaklassan. Þetta sýna bara hvaða breytingar ég geri á starfsmannaklassanum eða hverju bæti við til þess að gera þessa tvo klasa. En kópar er kannski eitt og eitt fall í einu. Ég veit ekki, skýris hvað er að segja, fattu við hvað er að tala um. Sem sagt, ég ætla að opna hérna klassin starfsmaður. Og svo ætla ég líka að opna hérna klassin yfirmaður eða forritið sem er með klassin yfirmaður. Svo ætla ég að taka þennan hérna sem heitir starfsmaður og það sem ég ætla
ég ætla bara að vista hann yfir í annað skjal og láta hann vera svolítið smán saman að búa til þetta skjal sem heitir yfirmaður.cpp. En ég hefði þetta opið hérna til að geta kópera alveg heil forrit eða heil föll út í einu þannig ég minki skriftirnar. Ég svona vona að það komi til mótsvegis athugasemd að það verði ekki skrolla allt og mikið fram og tilbaka. Sjáum bara hvernig það gengur, kannski verður bara ennþá verra, þá þurfum við að gera eitthvað annað. Þannig að ég ætla að fara sem taka þennan hérna þar sem ég opnaði starfsmaður.cpp, vista það í bara nýju, segja eitthvað file, segja falas, ég ætla að setja það hérna á C-drifið þar sem ég hef skrifið þetta til, þetta ekki C-drifið, jú. Og ég ætla að kalla það starfsmaður undirstrik yfirmaður. Þetta sem bæði starfsmaður og yfirmannaklassinn og vista það. Sem sagt, það sem ég núna með, að það ef við horfum aftur á myndina hérna, það sem ég núna með, að þá ég búin að, forritið sem ég núna með, að þá búið að útfæra hennan klasa hérna starfsmannaklassan. Það eru í starfsmannaklassanum sem sagt við vorum búin að kíkja á það í gær starfsmaður hefur nafn og laun og svo erum með smiði og svo erum með getföll og einhver lesa og birtaföll og svo erum með eitthvað fall sem heitir árslaun sem að þessi laun hérna þetta heitir enda mánaðalaun en ekki laun í forritinu en síðan þetta árslaun það bara margfaldar mánaðalaunum með 12 til að gefa okkur árslaunin og það er það sem komið núna en síðan ætlum við að bæta við þessum klasa sem heitir yfirmaður og láta hann erfa starfsmannaklassan og það sem er markmiðið með þessum yfirmannaklassa að það sjá hvernig við gerum það og sem við bætum við einhver meginleika sem yfirmaður hefur þar að segja þessi bónus og svo ætlum við útfæra þessi fall hérna árslaun lesa og birta fyrir hérna yfirmannaklassan og kannski já, útfæra þetta hljómar þetta eitthvað gáðulegt eða finnst ykkur ég sé búin að fara yfir það ég gæti er ég að tví hvað finnst ykkur er þetta gott plan, vil ég kannski bara sleppu þess að því að byrja búin að fara aðeins yfir þetta í gær voru búin að ná þess í gær ok, höldum þá planinu Hérna, þannig að ég ætla að fara hérna inn í Hér þetta sem ég kalla starfsmaður yfirmaður Nú ætla ég að, sem í fyrsta lagi, ætla ég að breyta starfsmannaklassanum þannig að það verði annar klassi sem heitir yfirmaður sem muni erfa þennan starfsmannaklassa og þá það sem ég þarf að gera eða eðlilegt að gera hér að það að breyta þessum liðum úr private í protected af því að klasin sem að erfir á að hafa aðgang að þessum liðum þannig að ég ætla að breyta þessi protected Nú það næsta sem ég myndi gera það bara að fara að yfirlýsa yfirmannaklassan sem á að erfa og þá ætla ég að taka hann svona í einum slump til að byrja með hér ég búin að þá fara í þennan yfirmannaklassa og það sem ég ætla að byrja á því að gera ég ætla að segja ok Nú ætla ég að taka yfirlýsinguna alla og spá í hvað vil ég geta, hvaða föll vil ég hafa í þessum yfirmannaklassa. Og það er það sem yfirlýsingin gerir rauninni, þar er maður að ákveða hvaða föll maður ætlar að hafa í klassanum og yfirlýsa þau. Sem maður er kannski eðlilegt fyrsta skref að maður er rauninni að spá í hvernig við viljum nota hennan klassa, þennan yfirmannaklassa. Þannig ég ætla að kópera þetta hérna og fara með yfir í starfsmanna, yfir í þetta forrit sem ég ætla bæta smán saman yfirmannaklassan við ég ætla bara að yfirlýsa yfirmannaklassan undir yfirlýsingun á starfsmannaklassanum og peista það inn og þá ég komin hérna með núna yfirlýsingu fyrir annan klassa sem þessi klass yfirmaður og þá ger ég það á sama hátt og ég yfirlýsti starfsmannaklassan ég segi klass yfirmaður nema að ég verið að segja líka að þessi klassi eigi að erfa starfsmannaklassan og það gerir ég með þessu tvípunktur hérna og public starfsmaður Nei, hann erfir alla liðina en
ég ætla eiginlega bara að fara yfir public erfðir og ekkert vera að spá í munina á þessum public, private og protected erfðum af því við erum óttalega lítið að nota það af því þetta nú kallað hérna, kynning þetta public starfsmaður þýðir bara það að public liðirnir í hérna starfsmannaklassanum verða public í þessum klassa það sem protected verður protected það rauninni bara þeir verða óbreyttir aðgangurinn af liðunum sem hann erfðir úr starfsmannaklassanum þar verður sem sagt aðgangurinn óbreyttur frá því sem það að í starfsmannaklassanum það það sem þetta public þýðir síðan til annars konar erfðir en við ætlum ekki að velta okkur upp á því núna þannig að á þessu stigi ef við myndum láta einhvern klasa erfa annan klasa þá bara segjum við alltaf public og svo klassin sem hann erfir vitum samt að því að það hægt að gera á fjölbreyttari hátt ok þannig að nú erum við búin að segja það að yfirmaðurinn hefur allt það sem starfsmaður hefur sem þannig að líst yfir og á hann og síðan segjum við ok ég ætla að bæta við bónusnum eins og við vorum tölum og ég ætla að bæta við yfirmanna bæta við tveimur smiðum eins og í hinu klassanum þar sé að færibreytulausu smið og færibreytusmið nú yfirlýsing fyrir smiðina í erðaklassanum alveg eins og í grunnklassanum nema bara það ok við erum með færibreytulausu smið sem þá bara sugi opnast og lokast og síðan erum við með færibreytusmið þar sem ætlum að taka inn alla liðina og þá bætist náttúrulega bónusum við en starfsmaður hefur laun og hérna nafn þannig við verðum að láta smiðin líka taka inn laun og nafn fyrir yfirmannaklassan þó sé ekki yfirlýst hérna í liðunum fyrir yfirmanna því að það yfirlýst í liðunum fyrir starfsmann ok gett og settfall hugsanlega viljum eins og við höfum talað hugsanlega viljum ekkert bæta við gett og settfall fyrir bónusinn hugsanlega viljum við það En allavega þurfum við ekki að bæta við fleiri gett og settföllum, heldur bara gett og settföllum fyrir nýju liðina, af því að gett og settföll fyrir liðina sem erfast á starfsmannum koma frá starfsmannaklassanum. Nú, síðan yfirlýsi hérna lesa og birta, og ástæðan fyrir því að við yfirlýsum lesa og birta, lesa fallið átt að lesa alla gagnaliðina, þar sé launin, nafnið og bónusinn, og það til lesa fall í starfsmannaklassanum, en þar bónusin ekki lesin, þannig að við getum ekki nota það. Það líka til birta fall í starfsmannaklassanum, en það birtir ekki bónusin, þannig að við getum ekki nota það. Þannig að þá verðum við að, það sem kallað, að yfirskrifa, lesa og birta föllin. Að yfirskrifa föll, ef við segjum að erður klassi yfirskrifa föll úr grunnklassanum, þýði það að við látum nýtt fall í erðaklassanum kom í staðin fyrir viðkomandi fall í grunnklassanum. Það það sem yfirskrifa þýðir. Eða override. Nú síðan ætlum við líka að yfirskrifa fallið árslaun hérna sem að til í grunnklassanum en að því að við reiknum árslaun öðruvísi fyrir hérna yfirmanninn að þá yfirskrifa það fall sem búum til nýja útfærslu fyrir það. Og hérna og þá eru rauninni yfirlýsingin hlutkomin fyrir yfirmannaklassan. Einhverjar spurningar, finnst ykkur þetta logist? Eða einhverjar spurningar? Ég setti þetta inn og skrolla ekki neitt. Hérna, ok, þá þurfum við rauninni bara ekki að útfæra núna öll þessi föll sem að við erum búin að yfirlýsa hérna fyrir yfirmannaklassan. Og þá ætla ég að byrja á því að taka annarkvort smiðin eða báða í einu. Kannski ég taki bara smiðin fyrir færibreytalausu smiðin til að byrja með. Og ég ætla að fara yfir þá í hitt forritið og ná í útfærsluna á hérna smiðinum færibreytalausa smiðinum fyrir yfirmannaklassan. Og hann ætti að vera hérna fyrir neðan allt drastlið. Hér útfærslan á, hér enda föllin, þar sem ég útfæra föllin fyrir starfsmannaklassan, þá bara fyrir neðan útfæra föllin fyrir yfirmannaklassan og kannski ég taki báðasmiðina í einu. Sem sagt,
Hér ég að taka báða smiðina í yfirmannaklassanum, kópera þá og ég þarf að sagt, alla fara með það yfir í nýja forritum mitt sem á að enda eitthvað svipað á þetta forrit. Svona. Og kannski getum að setja inn einhvern komment hérna útværi fallin í yfirmannaklassanum eða eitthvað þínlíkt. Svona. Sem sagt ég get útvært föllin hérna smiðina með því að fyrst sem þetta bara lýsa yfir smiðnum þar sé hér sé við ég verðum útværa fall í klasanum yfirmaður sem heitir yfirmaður og hefur enga færibreytur þá þetta smiðurinn eða ekki og svo vorum við að segja kynnti ég það í gær að við gátum útvært smið með því að bara taka alla gagnaliðina og setja upp hérna og setja upp sem sagt hvað fer inn í viðkomandi lið eða eins og í erðaklassanum þá get ég kallað á smiðin í grunnklassanum og látið hann setja inn þá liði sem sagt ég gæti hérna aðeins að kópera hérna sem sagt hér ég að kalla á smiðin í grunnklassanum ég ætla aðeins að skoða smiðin í grunnklassanum sem hér eða hér Ef ég fer sömu leið með smiðin í grunnklassanum með því að taka það sem taldir upp liðirnir þá hér þessi þetta fall sem heitir starfsmaður það tekur mánaðarlaun setur núll inn í það og nafnið og setur Jón Nablus og Jónsson inn í það Þetta kópir það Nú ætlum ég fara aftur þar sem ég var að útfæra yfirmannasmiðin Ég gæti í staðinn fyrir að gera þetta að kalla á starfsmannasmiðin hér og gæti ég líka bara gert þetta svona, sett inn yfirmaðurinn, það þarf að stilla mánaðarlaunin, það þarf að stilla nafnið og það að stilla bónusinn. Þetta var ein leið til að gera þetta. Önnur leið að kalla bara á smiðin í grunnklassanum, hann sér að gera að frumstilla þetta ekki mánaðarlaunin og nafnið og síðan bæta bara við að hérna að frumstilla bónusinn. Þessi seinni leið sem þarna yfirstíð núna, það það sem við mælt með að gera. Sett markmið svolítið með þessu að vera að nota erðir það að við erum að reyna að koma í veg fyrir það að margforrita sama hlutin. Og hérna og eins já, til dæmis þannig að eins og við sáum að við gátum verið að nota þessi getföll og þessi föll sem að koma úr grunnklassanum aðeins að forrita þau aftur en á sama hátt segjum sér svo að við myndum nú breyta starfsmannaklassanum eitthvað það kemur kannski viðbótar upplýsingar sem þarf að setja inn alla starfsmenn hann til einhverju deild allt í einu þarf að setja inn í starfsmannaklassan þá getum við sett það inn í starfsmannaklassan þá vantilega breytum við smiðinum fyrir starfsmannaklassan og þá kæmi sú breyting eða ekki automatist niður í erðaklassan ef við gerum þetta svona af því að þegar við breytum smið við erum að bæta við kannski deild sem að starfsmaður tilherir þá myndum við vantarlega breyta smiðunum fyrir starfsmann og láta hann frumstilla deildina eða ekki þá þurfum við ekki að breyta erðaklassanum en ef við gerum þetta eins og þetta hérna fyrir ofan og það myndi bætast við deildin þá þurfum við að fara bæta við deildinni þar líka Svo gæti hugsanlega verið einhver klasi sem við yfirmannaklassan og svo framvegis. Þannig að ef við höfum þennan hátt á að það sem að alltaf að nota það sem í grunnklassanum, föllin sem í grunnklassanum, frekar að endurskrifa það í erðaklassanum, þá voru að einfalda okkur lífið þegar við þurfum að viðhalda þessu, eða ekki. Þannig að markmið við skiljum í fyrsta lagi hvað við erum að gera, hér erum að kalla á smiðin, með því að segja starfsmaður 0, starfsmaður sem við opnast og lokast. Við erum að kalla á smiðin úr grunnklassanum
sem sér að frumstilla þá liði sem þar eiga frumstillast og síðan bætum við að frumstilla liðina sem eru nýju liðir fyrir erðaklassan. Og ástæðan fyrir við gerum þetta með því að kalla smiðin er bara þetta. Ef við breytum eitthvað grunnklassanum, þá vil ekki þurfa að breyta í allstað fyrir neðan líka. Þannig að einhver spurningar á þetta, þetta, veistu hvað þetta logist? Já. Já, sem fallið yfirmaður sem smiðurinn, það kallar á fallin starfsmann sem líka smiður fyrir starfsmannaklassan. En því að gera svona, það kallar á þetta hér sem að frumstillir liðina sem sagt launin og nafnið og svo bætum við að frumstilla bónusinn. Hversu, þetta að vera með tvo mismunandi klasa sem heita sama nafni? Já. En sko, ef ég með tvo mismunandi klasa sem heita tveimur mismunandi nöfnum, þá heita smiðindin aldrei sama nafni, því að smiðurinn heitir alltaf nafni klasans, eða ekki? Nafn smiðsins er sama og nafn klasans. Þess vegna getum við alltaf að kalla á smiðin fyrir klasan, bara með því að segja nafni á klasanum og svo svíi eftir hvort það færi breytu smiður eða ekki. Ok. Þannig að ég ætla að henda þessu út sem þessum hinum möguleika því að nú útfæra færibreytusmiðin fyrir yfirmannaklassan. Hér erum við raunin bara að gera alveg það sama. Áður þegar við útfærðum færibreytusmiðina þá töldum við bara upp alla liðina sem við ætlum að frumstilla sem í þessu tilfelli eru laun, nafn og bónus og við verðum að telja upp alla liðina, við lostum ekkit við það. Þannig að, ok, síðan það sem er gert notað í raunin bara nákvæmlega sama tryggi hér að það er kalla á smiðin í starfsmannaklassanum. Hér reyndar köllu á smiðin fyrir hérna færibreytusmiðin. Hér setur hún inn 600 eða setji inn 600.000 og nafnið. Ég held ég hafi líka þurft að leiðrétta þetta í gær, það náttúrulega ekki vitið því að það sem smiðurinn gerir, hann fær inn einhver laun, það er sett inn einhver tala hér sem heitir laun og þá viljum við að það sé talan sem að launin eru frumstillt með. Þannig að hér ætti ég ekki að segja 600.000 heldur laun. Veit ekki hvað þetta var þarna inni. Þannig að hér eru bara að gera alveg það sama, að við erum að taka útfæra færibreytusmiðin fyrir yfirmannaklassan og þá notum við smiðin í starfsmannaklassanum til að frumstilla það sem þar er og bætum svo við að frumstilla það sem að hérna það sem bætist við. Spurningar? Ok. Þá var þetta komið, þá ætli ég næsta hérna, lega mér að skrolla eins upp og spá í hvað er nú næstu föll sem ég þarf að útfæra. Og þá ætli ég fara í yfirlýsinguna fyrir yfirmannaklassan, skoða hvað ég eftir að útfæra. Og yfirmann, hér er yfirlýsingin, ég er búinn að núna útfæra þetta hérna tvennt. Nú, ég ætla bara hérna útfæra föllin get bónus og set bónus. Og þau eru bara hefðbundin gett og sett föll, þannig ég ætla nú bara að kópera þau bæði í einu. Þetta sé í raunin ekkert nýtt í þeim. Þannig ég ætla að fara hérna yfir í hitt forritið sem að innheldur bæði og bara lega mér að kópera hérna föllin. Gett bónus og sett bónus. Og bara muna þetta, við þurfum bara útfæra gett og sett föllin fyrir liðina sem bætast við. Við þurfum ekki að útfæra það fyrir restina. Þannig að nú fer ég aftur niður og bæti þessum tveimur föllum við og kannski muna svo ég þurf nú að skrolla minna að svo ætla ég líka útfæra föllin lesa og birta og svona. Þannig að nú er ég búin að setja inn get bónus og set bónus, svo ætla ég yfir útfæra föllin lesa og birta eða föllin lesa og birta í yfirmannaklassanum. Og sem sagt,
Enn og aftur, við erfum föllin lesa og birta frá starfsmannaklassanum en við veljum að virki öðruvísi að því við þurfum að lesa bónusinn líka. Þannig að við hérna þannig að hérna við þurfum að útfæra það aftur. Og ég ætla að fara núna í dæmið sem ég hafði út kópera föllin lesa og birta þegar ég núna hérna í yfirmaður útfæra föllin lesa og birta og Þau eru útfær hér. Kannski ég tæki bara fyrst lesafallið. Nei, ég tek bara bæði. Svona. Svona. Ok, ég útfær að fallið lesa sem í klasanum yfir maður. Og hér gerum við það sama og þetta rauninni sama trikkið eins og í þegar ég útfæri smiðina að ég sagði ok, ég vil bara nota smiðin í yfirmannaklassanum til að lesa hérna til að frumstilla það sem að fyrir ekki, ég vil bara nota smiðin í starfsmannaklassanum til að frumstilla liðina þar hér bara kalla á lesafallið í starfsmannaklassanum þannig við getum hérna í erðaklassanum sagt ok, ég ætla að kalla á eitthvað fall sem í yfirklassanum, grunnklassanum. Hér ég að kalla falli lesa, sem lesa falli í starfsmannaklassanum. Hvað gerði það? Það lesi það ekki launin og nafnið. Þá ég búin að lesa launin og nafnið, þá bæti ég bara við að lesa bónusinn, lesin bónusinn. Og þá þýðir að það væntanlega að að ef við breytum lesa fallin í grunnklassanum, þá breytist þetta automatist leiðið það ekki. Þannig að þá þarf ég ekki að hafa ágjör því að þurfa að fara bæta því við. Nú, hér aftur á móti fyrir birtafallið þá ættum við að skrifa allt út og sem við gerum. En í sjálfu sér gætu við sleppt þessum tveimur fyrstu liðum og kalla bara á birtafallið í starfsmannaklassum og nokkuð sama hátt og hér. Hér hefur gert þetta á þess að tvo vegu bara til að sýna báða möguleikana. En kannski væri betra að kalla bara á starfsmaður t.t.birta þá myndi það því að það ef ég bæti einhverju við eða breyti einhverju þá kemur breytingin til að breytingin strax hérna inn. Nú, hér var það gert með birtafallið, það bara smekksatri að sem að birtafallið það birtir alla liðina sem nafni mánaðarlaunurinn og bónus en mánaðarlaunin og bónusinn en síðan kallið á fallið árslaun sem birtir árslaunin og við höfum reyndar eftir að útfæra það fall. Við gætum alveg sleppt þessu og sagt við ætlum bara að birta alla liðina stundum eru settið svona einhver auka upplýsinga með í svona birtaföll eins og gert hér, það þá líka bara svolítið smekksatri ég ætla að fara á ná í árslaunafallið og hérna sem við erum útfæra hér svona og hvernig finnum við árslaunin fyrir yfirmanninn Jú, það væntanlega árslaunin fyrir starfsmanninn plus bónusinn. Hér er gert það sama ef það bara verið sett ok, það fínt að bara taka árslaunafalli fyrir starfsmanninn ef eitthvað skildi breytast þar, þá kemur breytingin beint inn og bæti svo bara við bónusnum. Við gætum líka bara sagt hvað mánaðarlaun sinnum 12 plus bónus, það myndi gefa náttúrulega nákvæmlega sömu niðurstöðu. Hérna þá erum við komin með hérna báða klassana inn og ef við spáum þá í núna sem hvernig við erum að nota þessa tvo klassa og þá förum við í main forritið hérna og ég ætla sem að nota báða þessa klassa hér getum við sagt til dæmis hér hefur þetta gamla main forritið sem fylgdi með starfsmannaklassanum En nú ætlum ég að breyta því þá eitthvað þannig að við séum að nota hennan yfirmannaklasa. Hér getum við til dæmis sagt starfsmaður Jón. Hér getum við sagt eitthvað yfirmaður Helga við viljum. Þá erum við að búa til, hér erum við að búa til þetta tilvik sem heitir Jón, sem tilvika starfsmanni. Hér búa til tilvik sem heitir Helga og tilvika yfirmanni. Og hér erum við að keyra upp einhvern færi breytu smið. Fyrir yfirmannaklassan það reyndar ekki til smiður yfirmannaklassan bara með tvær færibreytur af því að við bættum við bónusnum eða ekki
Þannig við verðum að bæta við þá núna hér segja hver bónus Helga á að vera. Hún eitthvað fær 500 skalli bónus. Svona. Og núna segir hérna sé át upplýsingar Jón, jón.birta. Það myndi keyra þá birtafallið í starfsmannaklassanum af því að Jón starfsmaður en ekki viðmaður. Og hér eitthvað sagt sláði inn upplýsingar Jón, jón.lesa og jón.birta og kannski ég segi hérna sláði inn upplýsingar Helgu eða eitthvað þínlíkt. Æ. Ég ætla að bæta við hérna sláði inn upplýsingar Helgu. Gerið eitthvað bölva við hljóðum, kontrol seta. Nú fá það ánægjum að horfa með sláin. Svona. Og þá ætli ég segja hvað helga.lesa það ekki. Og svo birti ég bara það sem ég sló inn. Svo kemur hérna Áslaun Jóns, það kallar á jón.áslaun, Áslaun Helgu, kallar á helga.áslaun. Þegar ég segi hérna helga.birta, hvaða birtafall ég þá að kalla á? Ég að kalla á birtafalli í starfsmannaklassanum með yfirmannaklassanum? Yfirmanna, af því Helga yfirmaður. Og þegar ég segi Áslaun Jóns og jón.áslaun, þá ég að kalla á áslaunafallið í starfsmannaklassanum eða ekki. Og þegar ég kalla, segi helga.áslaun, þá ég að kalla á áslaunafallið í yfirmannaklassanum. Prófa að þýða þetta, byrja á að þýða þetta og sjá hvort það, ég slegið að kópa er eitthvað villust. Allan að þýðist upp, þannig að þá ætli ég að keyra þetta. Sem sagt, hér byrjað á því að búa til tilviki Jón sem starfsmaður, tilviki Helga sem yfirmaður, sé áttu upplýsingar Jón skrifast út sem kemur hann að fyrst, jón.birta, birta falli fyrir Jón, keyrist hérna upp og það skrifar nafn starfsmanni Jón Jónsson og mánaðarlaunin 0. Af því ég notaði færibreytu lausasmiðin sem að tók ekki inn einn mánaðarlaun. Og af því að Jón starfsmaður þá keyrir að birta falli fyrir starfsmann sem hafi bara þessi tvo liði. Svo kemur sláði inn upplýsingar Jón. Ok, nafn starfsmanns, ég ætla að hann heitir Jón. Er það ekki elvett að Jón heitir Jón? Mánaðarlaun, hvað á hann að fá í mánaðarlaun? 400 skall. Svona. Og þá erum búin að fara í gegnum lesafallið, þá ferða í gegnum birtafallið sem skrifa nafn starfsmann núna Jón og mánaðarlaun 400.000 og áslaun 480.000. Við settum munið í birtafallinu köllu við áslaunafallið og skrifum hvað það skilaði, þannig að þetta hérna áslaun 480.000 er hluta birtafallinu. Sláðin upplýsingar Helgu, helga.lesa, nú er ég að sláðin upplýsingar Helgu. Hún fær einhvern, hún fær sömu launin, fær líka bónus, 400. Hvað segir þið? Já. Býttu nú við, við skulum skoða það. Svona. Þetta kom rétt, eða sem að það ræstist upp þessi föll, en einhver benti á, eins og segja, að það hoppaði við nafnið, skoðum hérna lesafallið í hérna yfirmannaklassanum. Það kallar á starfsmaður lesa og þá ég slóði nafnið í lesafall, það er þá lesafall, ég var að keyra lesafallið í starfsmannaklassanum og það spyr bara nafn. Þetta birta, já. Já, ég nota hérna get line. Ég þurfti að nota vaffes á milli.
segi bara hérna sé inn, ég ætla að fara grófu leiðina. Svona. Ok. Hvað segi? Þetta, veistu hvað þetta skýrt? Hérna, en þá tel ég mig vera búin að fara yfir þessa, það sem við ætlum að kíkja á í sambandi við þessa erðir. Þetta heitir líka, eins og segi, kynning á erðum og við þá eftir að fjalla miklu meir um erðir í því sem á, sem, ekki þessu námskeiði, heldur bara í því sem við komum til með að gera